Pameni di batana sumurung siang saluhut roha. Imana mangaramuti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tabuka mabibilta hatani di bata nagabi jamita. Dihita di bagasan minggu manang pesta perningotan ari hananaik nitu hata Yesus Kristus. Denek dosian buku ulaun ni akapostel. Bidusada ayat onom sahat rodi ayat 10 sada. Ulaun ni akapostel bidusada ayat onom sahat rodi ayat 10 sada. Ujahahom matuhita songonon ma tarsurat disi. Laos disukun akana pungui maibana akanin nama. Pajong-jongom masonari ali Tuhan harajauni di Israel alai nin nama madok nasida. Dangro dihamui uboto taunna manang obasna. Nabi duhul ni amai guru di huasona sabing. Alai jalo on muna do hagogo onitod di perbadia nasonggop tuhamu. Gabi sitidangikku mahamu di Jerusalem. Do di Sadok Judea. Do di Samaria. Sahat rodi ujung ni tanoon. Jadi dung didok songoni tarhicak maibana di panok noti nasida. Dungi dihulubi obuni maibana sian jolo ni mata nasida. Dina tinuluton nasida dope ibana na lau tu gijang. Nunga jongjong di labung nasida dua halak parulos na marlinang-linang. Akan nama dok. Hamu halak Galilea. Ahama say jongjong hamu mamerengi dopak gijang. Anggu Jesusi na tarhicat sian labung muna tu banua gijangi. Narodo ibana sogut. Songon nani idamuna ibana laho dopak banua gijangi. Ima sahatna. Hamuna manamina nami dung 40 hari haheheonna manaik maibana tu banua gijang. Ido kronologi ni cerita on rupanin. Jala ido nata pestahon waeng. Makana dong istilah pesta di almanak tadi dok dui pesta marlas niroha. Dan adong pesta naso marlas niroha. Manang pesta dia pe. Ido makana molo dihatai pesta ada sesuatu yang bisa membuat kita menjadi lebih bersuka cita. Lebih mampu kita mengendalikan diri asabui hita marlas niroha. Asadang pesta na so malon rupaning. Pesta na terkhusus don na surung don dihita. Dang songon hasomalan dihita halak batak namar pesta deh. Guarna do pesta halak batak. Panguliana, pamuliboru, pasah batu sulang, manang pasahat, pasulang-sulang pohupu rupaning. Manang pesta ahame. Ngebegek tetes inna halak tarudung ate. Margincu aro. Merah-merah sudi. Ya, alemutung bohina. Biasa di halak batak ate. Nama nor terupani ngapa satu pasu-pasu songon Roma hula-hula nami begek. Marnuansa. Ale Roma masuk maibana. Alemutung bohina. Ale bagudaku jolma. Sotung moru masih panganonina rohana rupaning. Adong do sesuatu nama da diajari di hita taringu tu na marlas niroha manginang. Songo dia do hita marlas niroha. Adong do halak memang tuturu ibana marlas niroha. Tuturu ibana marpesta. Alai hinorohoni adong saotik. Gabidang tari da bisa pardopahan nei na marlas niroha ibana.
gabi terida masya perdopahan nai adong sesuatu na mengabati bana lo marlas niroha ala di bagasa tikyon hamuna manami na nami naing tapatudu homma sian pertodyotta namar pesta dohita nuaing jala tamado hita madok mauliate dok marlas niroha tu di bata dinata pestahon perningotan hana naik na tuban wagijang buasa aha pakorhon na dihita manginang dia mapakorhon na rupaning ya so una hodok nakin unang sudak marlas ni roha hitala ni otik tarsongon na marminggom ma nga hibul rohatan ni membiga jamita biadong suara didak danak rupaning ate unang tu suara didak danak hita taleon rohat tabah tu dia do batu Tuhanon datong Tuhatan itu Tuhanon jala au sadiri dang apala alergia wadong suara dana di ibadah udok matu hamu las dorohak wadong suara danak mau wadong suara dana di gereja berarti adong ma generasi di gereja jadi unang pula alergi tua kena tua be membuat dana na unang pula orai hamu na sida makatatai ale doko kamu mah songoni asa unang sudet hita serius ate rupanya unang aleni saya ngiris gabi hurang idu dah ngalas rohatan yang marpesta mahita buasa hudok marpesta ala memang gabi jupang do pos niroha di halak Kristen amang inang gabi adong mapos niroha di halak Kristen ala jelas di hita nuaing tu dia do sudung ni hapur saut tahun tu dia do ita diarahkan jala di dia do hita haduan jelas ido ubahna diri dang rikot di hita mana nyakon dia kanang moding dang sita nyakon tobe akana moding ngaholang hita siya nakana moding tidak ada hubungan antara orang hidup dan yang mati karena mengapa? Karena Tuhan sudah menyediakan tempat baginya hita pe akana porsia nungga di pada di bata inganata di gijang akan porsia itu makana ada roha do orang pula itu teh suku-suku do roha selilingon puasa dang ngadong hadumon ni namate do na mangulu habis salah do hita tu kuburan kan apa bah lah do tu ziarah doa mulu sanga mulak tu huta ziarah do tu hinaburnya tu jujur nang pemok mo kau tangis do isi iya dak boto manang na harupaning dangalana roto ro o maki manang bapakku tu jauh tahu ale lungun roha gawe madok molate ma Tuhan dilohokon itu aku na burju tuau tuhami tersunggul maiba disi asa dang adong bihubungat tatu nasida ala buah songona huruf nakin jaminan sudah ada nggak pasti adong do ingana tadi surga inang songona regu do hamu buat aka amu inang inhan nai ya pos rohamuna anggo amat tengah sonang bedisan dang manguli bi iya dang manguli ay song manguli muli di si ngasonang ibana hita nama di baheni mulut aduk nakin marpesta hita berarti kita sudah ada jaminan kepastian dang portibion inganata ay paradianan do portibion parsatokinan do portibion sementara do portibion dang portibion ujung ni perdalanan ni ngoluta surgodo surgoi sambulota dohi ido itap ni majo unang pol pagejak kurban ingate surgui sapulut tadu tu sido inganat tamanginang molo memang molo tahatawi surgo ngamol burabe jol mamol ditaringi itu surgo buat to hono neng surgo saya dong do suku-suku ni tuiba song padita ti amang adong do surgui adong niku ngahamu tu si ahamu pedah niku do ai inganan di batadu dang inganan di jolmai inganan ni akan abadi ya do disi isi nasahat tu si ikut mamulus
Portibion do ikut ditadikot do portibion. Ido makana manginang tersunggul maiba uju makubasi muladong pakubasi untuk kana mording. Kubereng do na mordingi. Kubereng songoni. Baga do na mording para kamu mak. Senyum ibana kan? Ngabuy hubayak ko na sugari mati yaw haduan. Senyum doa. Alay dang gabi songonon hubay na tong bahaya di. Senyum do. Ala Peter mulu hubering songoni na mording. Peter tersunggul do di edit tai nomor 520 alu. Tu dia ho dung mate ho alusima alusima di ayat 4 jelas do di sini dok rupaning. Tu surgoi aduh deh rade maho berarti surgo. Kalau tidak ada surga amanginang marisuang do hapor syota nong adong do surgo jala adong inganat tadi si ikom partodiot tai do deboy macaloi dang pikirata ay molo pikirata suku-suku nahudok nakido adong do hamang surgo ada sedih mo to hamu hapor syok madokon nang adong do ingana tadi si ada di Yohanes 4 ayat 2 takas lo di bata mana marti Tuhan Yesus ay nalau do para deon inganan di hamu di pasikop Tuhan Yesus ulauna di Portibiondo di Banua Gijang nunga di pasatu hita hatana nunga di patorang tu hita harajauna akadia masih mahenota akadia masih patupauta alai ahado pakorhon ni halak nama kaburjuhon nama ngulahon hatanai ahado dapot ni halak nung mangulahon tanggung jawab na songo siuton Kristus ibana ahado ay molo moding jolma adong si bodonna tidak. Ada yang dia rasakan? Tidak. Ada yang dia bawa ke surga ke dunia orang mati? Tidak. Atau ahado jabar ni akka naburju. Ahado jabar ni akka naburju mangulaon hatane di mata. Na saya toktong manahan di akka persorion ni ngulu. Songon edeni inahan anakina teh. Jalan hidup tak selalu itu dah. Jalan hidup tak selalu tanpa kabut yang pekat. Dangadong dus-dus perdelenat tahun. Song si maruna punap nina daw. Ale adong do gelombang, adong persoalan. Ale direprenero na tabung. Habis hujan tanpa pelangi bagai janji yang teguh. Diberi manang HP au kadang ngalupau lupa nih alena pasti na do jabar ni halak na burju amanginang tersongoni do namar dana kongkan mola terburju galeng tai sumurung do perhati-hati tu si ale mulu na juga liru ini nado apalagi aka encik aka guru anggonya burju malo pistar sumurung do perhatian na tu si natuaris ada adong do cerita encik di huriat tahun adong mah anak didik na atar malonin na hape pingsan mak marsahit mak pitor dilarihon adong di dokon enciki gurui asugari na biasa-biasa manghura orang pola ahai ala sumur gimana malo burjung muse tursudi mahami hepok ninna tarsoni do Tuhan itu hita manginang gambarannya aha majabar tamolo burju hita tu Tuhani hape tong namate do molo tong namate do basa pula burju hita ene juga pe mate do ne jugel jugul mate do na burju mate do per minggu mate do na sumar minggu balami mati datong ate
Hidup kan? Sudah hidup mati. Atong Ahmad Jabarta. Tu dia hodung mati. Ho itu persoalan di hita nuaing. Iro ubahin na nuaing ditaringoti tapes tahun. Oh ternyata ada hadiah, ada upah bagi orang yang baik. Adong do HP Jabar ni halak. Nama kabur juhon ulau ni Tuhani. Adong do HP halak nama kalau jahon. Ahana nidok di Tuhan Yesus, ahana nidok di batatu ibana, songon halana porsia ibana, surga. Dan itu bukan dari panurirang, dan jol mana mendokoni, Yesus do mendokoni. Adong jaminan na pasti, sian Tuhani, napuna yang berotoritas di surgoi, aide batado Tuhan Yesus. Napuna ngulutang. Napuna surgui jalan napuna anak hicuni banua gijangi ido nama dokon atau molo ibana do yang punya otoritas do nama dokoni datung soho porsia hitada ido natapis tahun di baheni yang manginang adong do inganat tadi surgo pos raham anggo pangidu kunian sahu tamahita di surgui haduan sa RT mahita aku mah ketua RT na rupaning anggo masih matupang ala nga pensiun nasida kepala desa mana sida teh iya artinya las doroha idu makana tapa dinggan-dinggan nguluta di Portibion ya beta tung pajupang hita musia di surgo he dah inahan ada kamu asugar yang masih dadaan alay surah-surah maju ate ala dak kedo behita tu surgo surah-surah maju eda itu lae tulang dan lain-lain tebu asugar yang pasuk pangdang pastada kita lewat songoni di sisi pedang ditilik pedang jadi tabudo sasitona nagabi Kristeno namanginang dia partabuna surgo Jabarta dang rikok behita mengidutangi yang tuhala tanya kenoda asetu surga daw karena bagi orang yang percaya yang beriman ada surga dalam kehidupannya setelah melewati kematian di bahiri ahama si hubasatan waing ada orang sosat hita tu surgui ahama pangaradiota los ido na disukuton di ayat onomi sotung salah mangatu si hita nang penunga adong inganata boy dui dang Jabarta muse ahama didok di ayat onom laos disukun akana pungui ma ibana akanin nama pajong jongommu masaunari ali Tuhan harajaon di Israel tutu memang dinaro Tuhan Yesus tu Portibihon mabuat damai do ibana ido harajonna ale dalam misi Tuhan Yesus mulak ibana tu banua gijang dangi dang di Portibion nang dituju halak Kristen ale di dia do banua gijang ido bana sotung salah memahami hita bahwa itu tak ciptakan kerajaan Allah di dunia ini benar bisa molo tak ciptakan hadameon di Portibion nah menciptakan harajaon na dohita di si alai dang idope harajaon na dang idope inganan na ido makan idok Tuhan Yesus dang ro dihamui obas na malang tahun na tidak ale jaminan di leo tu hita manginang nagabi si paturiota si pareseota si patureturiota di bagas segulutan didok dia walu alai jalo omuna do hagogo ni toddi perbadia nasonggop tuhamu gabe si tidengiku mahamu di Yerusalem do di sadok Judea do di Samaria saat rodi ujung ni Portibion. Ada tugas tanggung jawab sebagai orang Kristen gabe si tidangi hita manidangi dia do pabahenan ni di bata tungguluta
molo si tiddangi saksi, molo di dunia peradilan, molo saksi, adong do saksi ahli ate, adong do sahli saksi dot akrana asing, saksi magudang tehe disi, awdang apalah huboto dakya umar pengadilan rupaning jalaunang mak ate, adong do saksi-saksi, sebenarnya prinsip ni saksi ima pabua nabi nerengmu dan didok pabua nabi negem beda pabua nani alamammu nong nihinalam dan didokon pabua na dokon halak daw isi mahita ison ahli hukum nah ya manamamboto taringu tu dia peradilan. Saksi itu bisa memberatkan, bisa meringankan, bahkan bisa membebaskan. Asamolo didokon citidangiku mahamu, kamu akan menjadi saksiku. Berarti boido hita paluahon jolma. Bisa kita meringankan beban orang lain. Ale bodo musa hita papuraton dirita di bagasan ngeluta molo dan sitong kesaksiat tai di bahini unang lalap hita manginang adong do ulauta nagabisit tadangi Kristus hita molo si tidangi manang saksi dia harus mengatakan sesuatu yang benar dan ragu ibana madoko nasitong sahalak saksi mana si tidangi dan tudirina nahina tidakon nai tu na disaksi hon nai do asa molo didok saksi manang si tidangi Kristus mahita pabua natajalo siap Tuhani pabua patuduhon aha naong dilehod debata di bagasan ngulutta dan seorang saksi tidak menjadi lebih hebat dia daripada yang disaksikannya. Dah. Unang taripu umar gahita gabi ujago mahita siya Tuhan. Mulu gabi setidangi na hita daw. Hidup sebagai saksi apa adanya, bukan ada apanya. Itu beda. Ima saksi, apa adanya. Ido makanan dang pula di halamun di bata namar pangaci yang marsi palecen na munafik apa adanya aja songon ido tu hatai ya teh apa adanya do tu hatai molo sogoro hana di dok molo dang lomor hana di dok nasi tongi di dok apa adanya. Bagaimana orang Kristen sebagai saksi Kristus menjadi hidupnya apa adanya. Dan asa burju halak tu ibana daw. Sadok burju ibana tu halak. Dan asa on nina daw. Dan seorang saksi harus aktif. Tidak pasif. Dimanapun dia, kapanpun, bagaimanapun situasi yang dihadapi, ancaman apapun, ikut barane do ibana madok nasitongi. Ima saksi. Yenang pesasitong nang madong jabut na manang inganat na dibanwa gijang, borak dope si dalanat taon. Dang dope nakin masalah obun nakin ate. Ya, nadedeho ni punganinahan na nakin. Persoalan hidup. Tapi banyak tugas kita amanginang. Alepos marohata di ayat walu jaminan nakin nunga di leo debata todina tu hita todini debata na mangurubi hita na paneakon ahana gabi na mapuraton hita gabi niyang mahita law makubasi ulon nay gabi boy mahita di bagasan ringkas ni roha gogo na baru patupahon na dito ni Tuhani molo borak do pihita patupahon akan adinggan ra indikasi dui dang disitod dini di bata dang dinguluta tod dini di bata
atong tapatu pamay. Ranga taboto amanginang ana masa di Korea Selatan ate. Nian abad ke-18 nunga sahatu si Hakaristenon. Ale lebat perkembangan na. Ale memasuki abad ke-20, ternyata populasi kekristenan di sana sudah di atas 20%. Nah hebatna hubabua matuhita manginang. Nah hujahaja huboto jalan hubigisan akadongan. Adong do padita hagabipi marganenggulan marsikola di si. Jalanong do manang napiga muse. Ale natakas marganenggulan non do membuat doktor na sida. Ngasidong be doktor nai. Pendeta Marwasas nenggulan. Sikola na sida di Korea Selatan. Isen na sida do hubabua. Dapat tu informasion. Ternyata di Korea Selatan ini di Seoul din na Seoul do. Ala sohyai batu si jadiang binoto warna teh. Di Seoul din na. Adong do ibadah manang gereja nobel gadisi. Setiap pagi sebelum mereka kerja, jala gudangan naposo dong. Adong do memang akan tua-tua. Inahan nape gudang do disi. So tungah haruh muna rupani. Dang di dokon guar namin nahamu. Adong do inahan na. Setiap pagi sebelum tu gereja nasida, rodo tu gereja on. Riboto hamuru toropna di atas 10.000-an orang. Setiap pagi marhua holan martangiang mabigerenungan dungi borhat manasida karejo marparbui do hape tangiangi marparbui do hape renungani marparbui do hape hatani tuhani alat toddi ni debata adong disi mangulu di bagasan nguluna tarjalona sida toddi alai ahama ujungna berhat nasida karijo. Ternyata orang Kristen nah di Korea Selatan ini menjadi orang-orang yang dapat dipercaya, menjadi orang-orang yang patut diteladani. Etos kerjanya jelas, disiplinnya pasti, tidak ada keraguan-raguan. Setiap perusahaan manang naman mengalului perkarejo molo didok halak Kristen sudah ada kepastian bagi mereka orang ini dapat dipercaya. Parjolo sahat parpudi mulak, disiplinnya jelas, etos kerjanya pun jelas. Itu makana di halomohon halak Kristen di Korea Selatan dan perkembangannya sangat pesat. Songoni manian halak Kristen di hitaon tarlumubi di hita huriah KBP Cibubur nate adong toddi unang abadi suarani toddi suarani toddi ni tuhatai itu unang abadi ai hinorhon ni suarani toddi ai nunga di pasah debata itu hita di ai tuelu jokon ale jalo umuna dog hagugo ni toddi perbadian songgop diamu. Tangi honi nama sa di Korea idu na hubigi idu na di hati dakodongan sianan makanya berkembang pesat molo isi na mangalul karijo apa agamanya Kristen Protestan nina nga ijalo be idu na biniki di baheni amanginang asabui hita dinggan madalani portibion saliling di lode batado be partikia di hita adorang so ta ingani bagas ta inganata na digijangan golom ma Tuhani tiup ma toddi mangulu di bagasan toddi mahita asa unang lalap hita di pernguluton molo tumpe sonang hita mang molo tumpe gudang adong di hita molo tumpe gudang akadongata di portibion dang i dope adong do digijang di baheni taujima di bagasan ngulutahon nenget di natapes tahun hananek itu hata Yesus tayengok mamanginang
nunga dong inganat tadi gijang ta bertahat tomai taraduti mai hapor sottei gok todima goluta amen martanyang mahita ali Tuhan mulai tema di pasat rohanami dinam hupesta kami parningotan hanana mi ujui di hati dakon akasisiam mudo Tuhan manaik hotu banua gijang ditatap akasisiam mido ido nahu hapor sei hami ikon sau dosa kakmu tuhami akan hapor sia na mangulu di bagasan ho di baheni Tuhan urupi mahami adorang so sahat hami tu inganan na pinarademi saliling di dohokodo pengulu tu hami saliling di dohokodo pe partikiat di hami una ngucap tod dimi Tuhan say pamian matod dimi di hami asa tod dimi marmudu-muduhon hami mangajarhon tu hami paingot tok kami marguguy hok kami patupahon lomo ni roham ali amang gale do hami juk do hami lilu juk do hami lalap hagiuk ni dagigima nasya toktong mengabati hami manangihon suara ni toddim gabidang terbaik kami patupahon lomo ni roham songod dia mahami patupahon anggo say dilalak-lalapi hagiuk ni dagingi hami ali Tuhan pasikko mangulunami asi roham asa saat hami tuinganan na pinaradim di banua gijangi ay ido sa bulu nami di baheni saliling di portibiordo pe hami pakke mahami Tuhan urupi mahami pasu-pasu ruas ini huriamon hakabi pici buboro na mek nama gudang sahatu nama tua parhaladona nang paditana sudi tehe na mangalihon rohana tu huriaon na setok tong ringgas ro tu bagas joromon marsaor dohot ho marsahor do dongan nami sahuria saha porsion manangihon hatam mamuji pasanga pokok huhut mananginangihon dia dulu moni roham si hubasan nami suguni roham si pasidingon nami ali amang asa unang marisuang nahu patu pahami i paingot hami marhiti toddim suruh matoddim sikap ni bohimi asa terbaik kami lomoni roham atong dongani mahami lehom madihami las ni roha dohot pos ni rohai dinamadala ni partikia ni dobi hami juluani lakanami sudi akan narikot dohot sihol ni rohanami diragam ni sihol ni rohana saya toktong hutangnya kok kami hupasat tami ditanyang nami tuho alia mang napos dorohanami tangi honom mui alai lehom mahobar tulomu ni roham ay tarpatu pahodo saluhut na dia do lomo ni roham ilik-ilik nami akan amar sahid pamalum Tuhan akan nagale pargugoy na sida akan amarsak apuli na sida nama sihol dia kaparana konon dirokap parkarejuan lehom mahobar tulomu ni roham dia nakon nami namar sikola dok na neng ujian neng melanjut muse homa na patongoton aka persikolaan na dinggan to kay nako nami asa gabi yan ako na burju na bisuk marhabiaran tuho atong saha di ho mangulo nami si sa dosa nami amang mangasahon Jesus Kristus jalo matanyang nami amen.